nyoleke ngokumi bale mete bantaira amatuko nche nabatetindire fo yabo ntete ngotebye gende ne totangasira abantu abana barogi abantu nabarogi bunaje bakobigwere ndamwamsana ngotebye ayo balire temnege sukari tali pogo Masate no keresina ngori Kyo ko ikita yana ko matali na kori kiri bobe ke gonchoko na kyo ko henera buna ka se Masate kizo no nya gonta yaska mtabani ga tinda mara tantiga amatigire matali rose kana sana je yari Masate koratiga abwata ine nabaga kinga iko sema Masate yakuru yararere Iko nacho gotama kuru kiko na kyo muntankirite gandara mara ayo ai kana sta matali no kisabe mate bari na je yari abwata ine bororo Masate ege tubia asigo ko na chobe tena ko kanti goro yake muntu oyo Masate ngako kani goro yake muntu oyo koratiga birita mangana mwana ngagotebi ke muntu ngoko ngainare oli bana je yari oyo muisonde oyo babwata nde tirimbo kayo morale babwata ine gari bakunyunyuntana Masate ke muntu yomo oli okoroka gesuguiti ketamutamu njenga kokani ke muntu abali nsari Masate babwata ine yari neli mwezi eli kenyasa kenyasa bakumunyuntana bachire kondra bego sire lakini ne akori nganji timbarochi tikangende ngerorere nchibu ko monyene amaisa ngona bora Masate nyumotara agenda egente kebepi narora bagukora ekebepi kero kikange chinata gwikandi ki Masate mote ke muntu manyiko bwata oraranse je yari atagete kumurarira kuruguru Masate yani naondo kirnata biringa ingo sema Masate yakuru to kondo koma te squeeze muntu chikondo ke sukari hatira Masate gaki je ke muntu neriraya ke muntu no muntu oraisa kugoita no kimu lakini njengo kotegaki tobaisa ko mutayabi ngani nchana hotai yanda yoro lele lakini gaki na Masate tobaita Masate gaki to naindoro mwansu guchakira insemba karigo naenda marieta awara mansu nayo monyene uirogeto mwansu njero mwana omuye sana ke muntu tali umuise komobe abesike bakoruko ke muntu nabaya naye number 1 nje number 1 nje kwa sanchakire tesiro muntu akareka 1 Wana chi qualities ekikale okwa ne chi qualities chingaini sana bani chi quality mbwa lakini bono babo mino nago tigerete endeli ebyasara timba se gokorusi gusia koire Mombasa ngumbu ochikorogororo to base koroga Mombasa ne town okonde teroba saku obasaku tindageti ya gwachakira madara wachakira madara unjetini morogi kwa ebi atiangote Keremensia monyena aligete babo minege tabunse ya tia okwana bobe Keremensia monyena aligete babo minege tabunse ya kwani kwa mana tuacha no metera bankwana no motureti anyome na bankwana no motureti anyome gato korega tinta getyo nyu mwasanga teten koreto omochi oito abana gwachakire gukwana nkoire nkorusi iga nkoire nyomba ngosibyo ngari mnegiasi nkoyinyunte nkoire mpaka Mombasa bana gwachakire gukwana uja kondo komoro oyo mangare ko Gusii Nation emovie nere yatonyire gaiga bwanchani mbwa besa genda ga YouTube subscribe Gusii Nation nande nyora ko mataka ngera